Be ti'n neud, Caleb? Fi'n darllen hanes y 3 gwrdoeth. Beth? Joe Allen, Aaron Ramsey, Gareth Bale? Nage! Fi'n gwybod, Alan Charles, Sylwyn Thomas a Hugh Jones. Nage, darllenwch hwn. Y doethion a'r seren. Yn y dwyrain, gwelodd doethion seren newydd ddisglair yn yr awyr. Arwydd ydy'r seren, medden nhw. Mae'r brenin wedi eni i'r Iddewon. Dechreuon ddilyn y seren ar ôl teithio'n bell. Deithon nhw i Jerusalem. Dywedodd y doethion yn newyddion wrth y brenin Herod. Doedd e ddim yn hapus o gwbl. Ei waith oedd gwneud i bawb i fyddhau i ymerawdwr Rhufain, byddai brenin go iawn yn achosi trafferth. Beth wyddwch chi am frenin yr Iddewon? Gofynnodd i'w gynghorwr. Rhyw ddiwrnod, bydd brenin Duw yn cael ei eni ym Bethlehem, medden nhw. A fonodd Herod y doethion i Bethlehem. Roedd y seren yn goleuo pob cam o'i ffordd at Iesu. Rhoddodd y doethion yn rhegion i'r babi, aur, ddys a myr. Ac oes y 3 gwrdoeth yma? Nad oes!